Mukhalebe woyela, musachoke pamaso pake. Mukhalebe, mukhalebe mpaka chimaliziro. Ndikhalebe woyela, ndisachoke pamaso pake. Ndikhalebe, ndikhalebe mpaka chimaliziro. Mukhalebe believer, musachoke pamaso pake. Mukhalebe woyela mpaka chimaliziro. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu. Danieli Muyuda, zochitika masiku otsiriza. Believer, lero pa 10 February 2023, subtopic mazunzo. Believer, masautso kapena kuti chizunzo. Danieli adayipenya nthawi ino. Danieli adayiona nthawi yakumapeto. Danieli Mulungu adamvumbulutsira naona kuti masiku akumapeto kudzachitika zambiri. Believer, masiku otsiriza kuli zochitika zambiri, zochitika zambiri, and Danieli aona zochuluka. Lero tifuna tifukule pamenepa masautso kapena kuti mazunzo amene Danieli adaona chapter number 12. Sitikuchedwa, tikamawerenga mchipangano chakale tidzidziona kodi mchipangano chatsopano zikuoneka pari zimene Danieli adaziona mchapter 12. Kodi nthawi yathu ino ndi ziti? Believer, tikamanena kuti mazunzo, nzopweteka zimene anthu akhoza kusiya nadzo chiyero. Chizunzo nchowawa, chizunzo nchopweteka. Anthu amachoka pamaso pa Mulungu chifukwa cha chizunzo. Ndimafuna ndilimbikitse oyera mtima: khalani beni oyera, sungani beni chiyero, olo dzipweteke bwanji, olo dziwawe bwanji, olo dzifike pa panic bwanji, sungani beni chiyero. Mkakamireni Yesu, mpembedzeni Yesu, pitani beni pamaso pake, khalani beni okhulupirika, imani beni ngati believer, onetserani kuti ndinu Muyuda odziwawa, odziupweteka, imani beni nji pamaso pa Mulungu. Daniel chapter number 12, towerenga verse number 1, verse number 1. Mawu otsogolera: nthawi yachimaliziro, mawu atsekedwa. Verse number 1, Baibulo linena kuti, "Ndipo nthawi yomweyi adzauka Mikaeli, kalonga wamkulu, wakutumikira ana a anthu a mtundu wako, ndipo padzakhala nthawi ya masautso pamenepo, sinakhala yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikirana nthawi yomwe ija mayo. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa, yense amene ampeza wolembedwa m'buku." Chizunzo. Ndiye tioneni buku lija la Mateyu, Mateyu chapter number 24, 24. Mawu otsogolera, mawu otsogolera: Yesu aneneratu za mtsogolo, chiyambi cha masautso. Mayo, ndiwerenge mojowajowa, tilumikizise mzimene Danieli adaona. Verse number 1: Ndipo Yesu anatuluka mkachisi, ndipo ophunzira ake anadza kudzamuona, kudzamuonetsa chimangidwe cha kachisiyo. Koma iye anayankha nati kwa iwo, Simuona izi zonse kodi? Indetu, indetu, indetu ndinena kwa inu, sipadzakhala pa mwala umodzi pa unzache umene sudzagwesedwa. Mayo. Ndipo pamene iye anakhala pansi pa phiri la Azitona, ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, Mutiuze ife zija zidzaoneka liti, ndipo chizindikiro cha kufika kwanu nchiyani, ndi cha manenedwe a nthawi ya pansi pano? Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, Yang'anirani, asasocheretse inu munthu, pakuti ambiri adzafika m'dzina langa, nadzanena, Ine ndine Khristu, nadzasocheretsa anthu ambiri. Koma inu mudzayamba kumva za nkhondo ndi mbiri za nkhondo. Onani, musadere nkhawa, pakuti kuyenera kuti izi zionekere, koma chitsiriziro sichinafike. Pakuti mtundu umodzi wa anthu adzaukirana ndi mtundu wina, ndi ufumu ndi ufumu wina, ndipo kudzakhala njala ndi zivomezi malo akuti akuti. Koma ndizo zonsezi zowawa zoyamba chabe. Lole ndipitirize verse 9. Pamenepo adzakuperekani kumasautso, pamenepo nadzakuphani. Chabwino. Ndipo anthu a mitundu yonse adzadana nanu chifukwa cha dzina langa. Mwana Mulungu akamadana nafe, akamatifunira zoyipa, akamatipekera nkhani, akamatisinjirira chifukwa cha dzina la Yesu, chifukwa cha dzina la Yesu. Believer, ndili mdzilimbikiso kudziko kuno, ana Mulungu akuvutika kwambiri. Ophunzira Ambuye Yesu adayandikira kwa Ambuye Yesu nkumfunsa izi, Kodi nthawi yakumapetoyi, kodi tatiuzani, zidzakhala bwanji? Kodi mudzabwera liti? Tidzaonera chizindikiro chanji? Ndi akuwafotokozera. Believer, sinamalize, sinamalize, mulole ndichite mopaza kwambiri. Ndemamukana kuti ndipo pomwepo ambiri adzakhumudwa, nadzapereka wina, nadzaperekana wina ndi nzache, ndi nzake. 11 Ndipo aneneri onama ambiri adzauka, nadzasocheretsa anthu ambiri. Believer, tisunge chiyero. Padzuka aneneri onama. Verse 12: Ndipo chifukwa cha kuchuluka kwa kusayeruzika, chikondano cha anthu aunyinji chidzazilala masiku otsiriza. Mafuna muchite kuti tigwirizane limodzi kuti Daniel zimene adaona, zimene Khristu akufotokoza, verse number 15, chisautso chachikulu. Chifukwa chache mene mudzaona chonyansa chopululutsa chimene chinanenedwa ndi Danieli mneneriyo chitayima malo oyera, iye amene awerenga kalata azindikire, pomwepo iwo amene ali mu Yudeya athawire kumapiri. Athawire kumapiri. Iye ali pamwamba pa tsindwi asatsikenso ku nyumba mwace, ndi iye wakumunda asabwerere kutenga chofunda chace. Koma tsoka linalo iwo akukhala ndi pakati. Time pamenepa, time pamenepa. Believer, Daniel adadziona. Ambuye Yesu achita kunena molingana mzimene Danieli adanena. Mukadzaona chonyansa chopululusa chitayima pamalo oyera, Dziwani kupweteka, chizunzo chachikulu chayambika. Believer, chizunzo, chizunzo, zopweteka zochitika masiku otsiriza. Mwana Mulungu, masiku tili nawo ano ngotsiriza. Nthawi tili nayo ino njakumapeto. Nthawi tili nayo ino njowawa iyi. Nthawi tili nayo ino, Satana game yi ayichimwa. Zotsatira zake akupangana zopondaponda, zotsatira zake avulaza. Tikati dzowawa, tikamanena kuti chizunzo ndi zopweteka zimene ana Mulungu akukumana nazo, mundivomereza believer, dziko lino tilibe mtendere. Dziko lino akutitukwana, dziko lino amatinyoza. Tikamapita kopemphera, mdyerekezi ndi ziwanda zake sausangalala. Pakana apanga ena abale athu kukhala adani, moti sakutikonda, sakuyanjana nafe. Ena amangofuna titasowa, ena amangofuna titafa. Moti tikamayenda ife pakapalasa wathu, tikamayenda pakanthuthuthumula kathu, tikamayenda pa galimoto yathu, diabulosi sakukondwera. Ena mwa aneba, ena mwa ena opembedza dyabu avutana nazo. Masautso, masautso. Ambuye Yesu akunena kuti mapeto akumapeto, zimene Danieli adaziona, akuwauza ophunzira ake kuti chiyambi cha chizunzo, mudzamva inu mbiri za nkhondo, mudzamva inu apo anthu akuthidzimulana, uko anthu akumenyana, uko anthu sakumvana, uko anthu akulumana. Believer, ndimati ndifunso, kodi zimenezi simudamve? Mtundu ndi mtundu kuwukirana, kodi sizidachitike? Zimene Danieli adaona, kodi sizidachitike? Ndimafuna kuti ndikutsimikizire believer, anytime akufika Khristu, chifukwa zambiri zimene Danieli adaona, zambiri zimene zili m'buku la Chivumbuluso, zizindikiro zambiri zaonekera. Haleluya! Mukamati mukupita ulendo, amakupasani mapu. Mukafika pakuti pali chikwangwani chalembedwa dere, ndekuti mwayandikira mzinda wa Blantyre. Mukapeza road block pakuti mukangopambana pamenepo, mwalo wa Blantyre. Nde ukamafika pa zimene wina adakulembera onga mapu, umachita kudziwa kuti tawuni ija ndalowa. Tumvana believer? Adaneneratu. Mungazindikirenji? Amunawo ophunzirawa amafuna chizindikiro, kuti tidzadziwa bwanji kuti nthawi yanu yakubwera yakwana? Ndiye Yesu akunena kuti nthawi yakubwera pa ine mudzazindikira poona zinthu izi: mudzamva inu mbiri za nkhondo, mtundu ndi mtundu udzaukirana, pa ubale awo adzaukirana. Pano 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 mtundu umodzi sakumvana, asena okhoka sakumvana, atumbuka okhoka sakumvana, achewa okhoka sakumvana, mtundu ndi mtundu kuukirana, aphiri okhoka sakukondana, ayawo okhoka sakukondana. Zimene zikuchitika zimenezo believer, mundimva mwana Mulungu? Arife ndife arembo, afufudzeni arembo ngati akukondana mtundu wawo pachibale pawo penipenipo. Mudzampeza mwana woyamba sagwirizana ndi wachiwiri, amagwirizana ndi wakumapeto. Wina mtundu mwawo amagwirizana ndi mdzukulu, sagwirizana ndi chemwali wake. Pali chimpwirikiti. Ndikunena pano anthu adafika kusadalirana pa ubale chifukwa cha chisokonezo. Pali kupandukirana, pali chizunzo, anthu sakumvana, anthu aulumana. Why? Tili kumapeto, ndi chizindikiro kuti Yesu akubwerapo mpano. Mudzamva mbiri za nkhondo, mbiri za nkhondo, anthu kulumana, njala. Njala bwanji pano? Njala china chimene atipasa kuti chivomezi, chivomerezi. Anzathu atumbuka amanena kuti chindindindi. Kodi zimenezi sizidachitike? Ndikukumbukira ine Zaka zambuyozo, 2006 and 7, ngati sindikuyiwala, mundikumbusa mzanga, kuKalonga chidayenda chindindindi. And nthawi imene ine ndikutumikira pa boma la Kalonga, chidagwedera ndi uKalonga. Maatsapu awa kulibe zisanayambe izi. Nzaka zimenezo chidagunda usiku, gwede gwede, mpaka na msewu watala ndikung'ambika. And chilaini chimenecho, ching'alu chimenecho chidadusa mboma mwenemwene mwaKalonga, kutsalu kuja kumudzi otchedwa kuti Baka. Chidadusa nkumene kuja. Ife tinachita kulonda, ichi chindindindi, ichi chindindindi ja imene mmamu ake tinapita mpaka na kuchipatala cha Kalonga, kwapeza mpira atavulala, atagweredwa ndi nyumba. Ena machechi adagwa, kudali anthu ambiri ovulala, mabungwe adayamba thandiza. And musiku umene wowo ife tinagona pa rest house ina yake, ndipo chidagwedera ife tili mkatimo. Nthawi yothawa kutuluka panja, believer, anthu amakhoza kuphana okhaokha. Anthu adalimbirana pakhomo kuti atuluke nthawi imodzi. Believer, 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 chitachitika chindindindi chimenechi, mpamene ndidazindikira kuti Mulungu angotisunga dala. Atafuna kuimaliza dziko iyi, tsiku ache ndi imodzi basi. And Mulungu atafuna kuti tonse titembenuke mtima, awina alesa akhoza kutembenuka, chifukwa tsiku ine ndili kuboma la Kalonga pa rest house imeneyi, padali azimayi woyendayenda, koma day imeneyi kulakalaka kuyendayenda ndi mamuna wamwini sadapange. Kalonga idagwedezeka, believer. Ndidaona ine anthu ndi usiku akusamuka, amagalimoto awo akuthawa mboma la Kalonga, chifukwa nkuti zitachitika kwambiri. Believer, lili mwadzika chaka chenicheni ndachiyiwala. Ndikadakonda kukuwuzani chaka ndi date leni, koma ndifufudza chifukwa ndidadzilemba pena pake. Ndikadzabweranso pano ndidzakuwuzani date lenileni, chaka chenicheni, koma mu 2000 momwe muno titonseka. Anthu adachoka onse m'malumu mwa kudzakhala panja, kumamva ife ambulasi ikuyenda, ikunyamula anthu ovulala kwambiri, akupita nawo kuchipatala. Wina aliyense pamenepo nkhope yachisoni. Aja ominula aja padalibe ominula. Aliyense adavala chachitali, aliyense adavala chinsalu chachitali. Woyendayenda soyendayenda padalibe, wachinzimu wachilakolako da imene aliyense ankangoona kuti dziko latha. Wina aliyense ankafuna kumwamba Mulungu ampulumuse. Padalibe wochitanso phada, aliyense adavala zazitali. Chinzimu chachigololo chidachoka. Believer, atafuna Mulungu kuti dziko ilape, ikhoza kulapa, koma yawe ngwa mtendere, akufuna kuti munthu amulandira Yesu mwa mtendere. Day imene iyi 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 mfiti zonse zinkafuna Mulungu. Day imene iyi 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 mahule onse adayandikira kwa Yawe. Day imene iyi, believer, message idamveka bwino kwambiri. Haleluya! Tiupembedza Mulungu, Mulungu wokonda amene alibe nkhanza kuti nditsate nditsate. Haleluya! Muli bwanji uKalonga? Tidafika ife mchipatala kukhudzika kuona mapesenti ambiri amene avulala ndi chivomerezi chindindindi. Zinatikhudza. Tinabwerera nkukagona pa chilumba boma lomwelo. Mwamwake nkunyamuka, and chidali ngati kumapetopeto. Ife nkuti chidachitika kwambiri, timapita ife nkuti chidachitika kale kakawiri, kakatatu, koma day imene chomalizirachi chidavulaza kwambiri. Mukadzamva mbiri za nkhondo, Ambuye Yesu anakuti mukadzamva inu kudzachitika chivomezi, si chivomezi chokha, maudani adzakula, chizunzo chidzabwera pa ana Mulungu, chopweteka chizunzo. Baba nakuti adzakuphani, adzakumenyani. Believer, kodi mudziwa anzathu amene kuMalawi kuno tili pa ufulu, nkhondo yake kumakhala ya pakamwa, yongonena pakamwa, koma maiko ena, maiko ena ondiuzawo kadandinamiza, koma ndichilankhule, akuti China Baibulo ineni kuigwira m'manja ndiye kuti dzikuvuta. Anzathu akumapemphera mchipinda, akumapemphera m'malo achete. Izi zolalikira mpaka na ntchalichi, ma keyboard mkati, dd 1 2 testing, haleluya, amen. Believer, ni madera ena, madera ena sidziuchitika. Kuimba momasuka, kuimbira Yesu sikuchitika. Akapezeka wina kunthidzimula, akummenya kwambiri, akumulikita chifukwa cha dzina la Yesu. And zimenezo muziyembekezere kuchitika, zowawazi, madera ochuluka, makamaka masiku otsirizawa. Ambuye Yesu akuti ndi chiyambi chabe, ndi chiyambi chabe, ndi chiyambi chabe. Adzakubabadani, ndi chiyambi chabe, ndi chiyambi chabe. Adzayipisa mbiri yanu, ndi chiyambi chabe, ndi chiyambi chabe. Adzanena zoyipa zokhazokha za inu, ndi chiyambi chabe, ndi chiyambi chabe. Adzakutambirani, ndi chiyambi chabe. Adzawononga dzina lanu, ndi chiyambi chabe. Chizunzo masiku otsiriza, Daniel adadzipenya. Ndimafuna ndikulimbikitseni, mwanangu, tidzizunzika, tisiye kupemphera? Tinsiye Mulungu? Ayi, ayi, tisansiye Mulungu. Ndikulimbikitseni ndi Matthews chapter number 5, chapter number 5. Ndikuwerenga verse number 11 ndi 12. Chapter 5 cha Mateyu, verse number 11 ndi 12. Mwina ndiyambire 10. Odala ali akuzunzidwa chifukwa cha chilungamo, chifukwa uli wawo ufumu wakumwamba. Verse number 11: Odala muli inu mene adzanyanzisa inu, nadzazunza inu, nadzakunenerani monama zoyipa zilizonse chifukwa cha ine. 12: Sekerani, sangalalani, chifukwa mphotho yanu ndiyayikulu mmwamba, pakuti potero adazunza aneneri anakhalawo musanabadwe inu. Believer, chizunzo chayambira kalekale. Baba nakuti ndinu odala pamene anthu akukuchitirani choyipa, pamene dziko likuchita choyipa pa inu. Baba nakuti wodala inu mene adzanyanzisa inu, nadzazunza inu, nadzakunenerani monama zoyipa zili zonse chifukwa cha dzina langa. Ndinu odala amene mukuzunzika chifukwa cha dzina la Yesu, inu amene mwathamangisidwa chifukwa cha dzina la Yesu, inu amene ntchito zatha chifukwa cha dzina la Yesu, inu amene mwachosedwa pa mtundu chifukwa cha dzina la Yesu. Ena ndilankhula pano, chifukwa adakana kubayisa COVID, adachosedwa ntchito, chimene chidakanitsa chifukwa cha Yesu. Malemba anena kuti wodala inu, wodala. Ndanda mameseji ambera: "Abusa, ntchito andichosa, ndakanabayisa. Abusa, ndithamangisa, ndakanakatemera. Abusa." Ndati, "Wayi udakana?" Chifukwa cha Yesu. Baba nakuti ndinu odala pamene adzazunza inu, ndinu odala chifukwa adzanena inu monama chifukwa cha dzina langa. Ndinu odala amene mukuzunzika chifukwa cha dzina la Yesu. Muzunzika chifukwa cha chiyero, mukuzunzika chifukwa cha chiyero. Malemba nakuti mene inu adzazunza, adzanyanzisa inu, nadzazunza inu, nadzakunenerani inu monama, ndinu odala. Yesu akuti bwa: Sekererani, sangalalani, pakuti mphotho yanu njayikulu mmwamba. Akamatitukwana, akamayipisa dzina langa, akamayipisa dzina lanu, akamatizunza, akamatithamangisa, believer, Ambuye Yesu anakuti sangalala, sekerera, chifukwa mphotho yako njayikulu mwamba. Usansiye Mulungu, sungabe chiyero, kankhirabe kwakuya. Ku dziko kuli masauso. Believer, ukamawerenga Baibulo yako, Petro adamenyedwa, Petro ndi Yohane. Yohani adawamenya, adawathidzimula, koma chimene adachita Petro ndi Yohani, adasangalala, adasekerera, nanena wina ndi mnzake, "Atimenya chifukwa cha dzina la Yesu, ha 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 ha, atithidzimula." Sadakhumudwe, adapitirizabe kusunga chiyero, adalalikirabe Yesu ndi Ambuye. Adauza aulamuliro, "Chabwino nchiti, kumvera inu kapena kumvera Mulungu? Menyani, zunzani." Ndauzana kuti ife sitidzaleka kuphunzitsa ndi kulalikira zimene tidaziona. Kamutimenya, timenyeni; kamutimanga, timangeni; kamutipha, tipheni. Kudalembedwa, Ambuye sanena kuti adzakuphani, adzakumenyani, adzakuzunzani, adzakulodzani, adzayipisa dzina lanu. Wina ndikulankhula naye pano, akudana naye kwambiri ndi mphunzitsi, anzake kudana naye chifukwa cha Yesu. Wina ndi nesi, wina ndi doctor, wina ndi wapolisi, wina ndi msilikali, akukana zinyengo, akukana zinyengo, "No, izi tisapange." Akunenera moyipa, kuli mapiri tinchose, amene akulepheresa ma deal ambiri, amene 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 pali chizunzo. Adali bwana antsitsa chifukwa cha chiyero. Ndimati ndikulimbikitse, sakalala, sangalala, sekerera, mphotho yako njayikulu, mphotho njayikulu, mphotho njayikulu. Believer, kuli mazunzo kudziko kuno, kuli zopweteka kudziko kuno, Matenda. Satana ndi chitsiru kwambiri. Ndi chitsiru kwambiri. Ana Mulungu akuzunzika, ana Mulungu akuzunzika kwambiri. Ndimafuna ndilize khwerere. Daniel adadziona nyengo zimene amayi mukudusa. Daniel adadziona, Daniel adadzipenya kuti kumapeto kwa nthawi kuli dzowawa, kumapeto kwa nthawi kuli zopweteka. Ndikulimbikitse mwana Mulungu, usachoke pamaso pa Mulungu. Zidalembedwa, tizunzika chifukwa cha dzina la Yesu, adzidana nafe chifukwa cha dzina la Yesu, adzilimbana nafe chifukwa cha dzina la Yesu, alipisira mbiri chifukwa cha dzina la Yesu, atinenera monama chifukwa cha dzina la Yesu. Sangalala, sekera. Ndimafuna ndinene apa, wina ukamanena kuti, "Ah, ine sindimanenedwa, zanga zili bwino," sudayambe, sudayambe. Onse otembenuka mtima makumana nazo. Ngati chikhristu chanu nchamiya chopanda mazunzo, zidabwe. Upembedzana, upembedza ndani? Onse amene achoka chipani cha devil akalowa chipani cha Jesus, achipani cha devil amayamba pomwepo maudani, eh? "Ayi, ine ine sindimadwala. Ayi, ine ine sindimaona vuto. Ayi, ine zanga zili mya. Ayi, ine sindidakumane kale ndi yesero chiyambeni kupemphera." Simudayambe, simudayambe. Chodziwika ndi chimodzi, achipani chimodzi sanyozana, koma akachoka chipani chomudzamva, "Amene muno adali wopanda nzeru, ngombwambwana, amene sadaphunzire, amene adali mbava." Muli naye kwanko, munkalephera kuntchula mbava bwa? Lero achichokera chipani chanu, mwamba kumkumba, "Ameneyi, ameneyi adali wakarangale." Konko bwa? Konko bwanji? Amayamba kunyozana akasiyana nawo. Tikansiya Satana natiyamba kulemekeza Yawe, pompo mavuto amayamba, maufiti amayamba, mabodza amayamba, matenda amayamba, chiwembu chimayamba, timayamba kukangana, amanena moyipa, amatinyoza, amatinenera monama. Waye tasintha chipani. Ndilimbikitse wina pamenepo, ndiye kuti dzikuyenda. Ukudwala, akukuchosa ntchito, akukunenera kwambiri, ehe, nthawi zonse amene azaiwe, amene ojaona, amene ojamwalira, iwenso umwalira. Asiye anene, asiye apange zimenezo. Pamenepo ndiye kuti dzikuyenda, dzikuyenda. Mawu akupherezera pa iwe akamakunyoza, mawu akupherezera pa iwe akamati, "Uyu ni mwana wa Tchale, mwana wa Tchale ameneyi," ndiye kuti mawu akupherezera. Adzakunenerani monama, sangalalani, mphotho yanu njayikulu mmwamba, mphotho yanu njayikulu mmwamba. Haleluya! Mangopeka nkhani basi, "Mwana wa Tchale woyamba, mwana wa Tchale woyamba ni mwana wasazinga limene." Mwana ovala mwadziwanda dzuwa. Haleluya, haleluya! Zikuchitika chifukwa cha masiku akumapeto, kuti ena awafoketse. Ananga amankonda Mulungu kwambiri, maintercessor. Haleluya! Mazunzo tanguyamba chabe. Tikumanenso Mande. Weekend kona la munda tayamba misonkhano boma lija la Chikwawa, panchalo ku Area 3. Kodi mulipo kunchalo? Tikumane ku Area 3. Tikuyamba lero madzulo mpaka na Sunday chama round 2 nkubwererako. Tikumane kumeneko bwa Chikwawa. Inu amene muli ku East Bank, inu amene muli ku Nkabu, inu amene muli mchalo yonse zungulira, mabeliever nonse, tiye tikakumane ku Area number 3. Fire, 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 fire! Atate, mazunzo alipo, atitukwana, atinenera moyipa, tikukumana nazo zopweteka zija, zathu sizikuyenda. Mulungu, tilimbikitseni chifukwa malemba akukwanira pa ife. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.